Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, meˬ ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 27, 28. Yaˇ paˍ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ lawˬ ve hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ngaˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve Haˍnaˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Saˍsonˍ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfraˍinˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Eˇlaˍkaˍnaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ taˍ ve, awˬ miˇ ma uiˍ teˇ g'aˇ lehˬ Haˍnaˆ meh leh, teˇ g'aˇ lehˬ Peˍniˇnaˆ meh ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ chaw meh ma hpehꞈ leh yaˇ maˇ cawˬ. Peˍniˇnaˆ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve Peˍniˇnaˆ lehˬ, yaˇ maˇ cawˬ ve Haˍnaˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ Haˍnaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Haˍnaˆ ve awˬ hpawˇ Eˇlaˍkaˍnaˆ lehˬ, Haˍnaˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Siˉloˍ venˇ lo k'ai leh ca tuˉ taiˇ ve htaꞈ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˇlaˍkaˍnaˆ lehˬ Haˍnaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Peˍniˇnaˆ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, shiˍ k'ai leh ca tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ Peˍniˇnaˆ lehˬ, Haˍnaˆ hkanˍ maˇ g'aˇ lawꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te piˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ pa taw, Haˍnaˆ chi maˇ caˇ maˇ dawˬ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Eˇlaˍkaˍnaˆ chi awˬ miˇ ma htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ beˬ le. Yaˇ paˍ 10 g'aˇ g'a ve aꞈ kehˉ ngaˬ g'a ve awˬ nawˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve nawˬ shiˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yaˇ 10 g'aˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ g'a ve awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, beˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ, bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo k'ai leh, awˬ hkawˇ maˇ tawˇ tawˆ-e te leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chaweh hkui tcuhˉ teh taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, yaˇ paˍ chi htaꞈ piˇ laˇ k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ka te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve. Oˇ ve htaꞈ nyi taˍ ve paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ chi awˬ htaꞈ ma te le. A yaˇ miˇ ma chi bon lawˬ mvuh jaˇ, a tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve le dawˇ leh, nawˬ hk'aˬ maw maw tzuhˬ dawˬ bvuhˆ chehˇ tuˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ chi hk'e taˇ dawˇ yaˇ, ngaˬ tzuhˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˆ k'oˆ piˇ, Oˇ hk'e k'o nawˬ gawˬ leh k'oˆ e loˬ. Nawˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, k'oꞈ e ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ bon lawˬ haˉ taˇ leh yawˇ kaꞈ Siˉloˍ venˇ lo tuˉ tanˇ te leh k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇlaˍkaˍnaˆ kaꞈ Haˍnaˆ geh k'awꞈ chehˇ leh Haˍnaˆ chi yaˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaˇ hu la ve yoˬ. K'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve, yawˇ htaꞈ Shaˍmuˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve. Shaˍmuˍlaˆ maˇ uiˍ sheˍ htaˇ, Eˇlaˍkaˍnaˆ teˇ hk'awꞈ le le Yeˍruˆsaˍlehnˍ mehˆ chi Siˉloˍ venˇ lo k'ai leh, tuˉ tanˇ ve htaꞈ ca te htawˇ, yawˇ maˇ, Haˍnaˆ lehˬ maˇ k'ai. Yawˇ ve yaˇ maˇ uiˍ sheˍ leh yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ shaˍ k'oˆ leh aˉ hk'aw tiˉ chehˇ taˍ ve. K'o Eˇlaˍkaˍnaˆ k'o yawˇ ve awˬ miˇ ma Peˍniˇnaˆ htaꞈ shiˍ leh yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh tuˉ tanˇ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ, Shaˍmuˍlaˆ cuˉ hpaˆ leh shiˍ la, shaw hkawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ chi teˇ pawˆ awˬ hpawˇ geh teˇ geh k'awꞈ te leh Siˉloˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve htaꞈ piˇ leh yaˇ paˍ chi htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ yawˇ yaw ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ lawˬ ve hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ chi htaꞈ, yaˇ paˍ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ngaˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ, ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ Haˍnaˆ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve chaw Saˍmuˍeˍlaˆ awˬ lawn maˇ heˆ sheˍ. Saˍmuˍeˍlaˆ ve awˬ e Eˇlaˇkaˍnaˆ ve awˬ miˇ ma chaw meh ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ hk'a gaˬ k'awꞈ paw la ve Haˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍnaˆ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hkanˍ maˇ g'a. Yawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ tiˉ te laˇ ve, lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ ve awˬ miˇ ma chi yawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh te piˇ naˍ maˇ shiˍ naˉ, lehˬ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw k'oˆ leh yaw piˇ leh naˍ g'aꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw yawˇ g'aˇ chaw meh ma teˇ g'aˇ k'oˆ chaw g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ beˬ piˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve htaꞈ tiˉ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha a ponˬ k'o g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. G'uiˬsha geh ceh tiˉ yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ haˍ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve, chi ve yoˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve, yawˇ dawˇ haˍ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve, k'o yawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve awˬ pon hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, k'o yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve yaˇ paˍ G'uiˬsha geh lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, 1 Peˍtruˆ 5:7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi pa taw Haˍnaˆ lehˬ yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon ceh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ, hpehꞈ bawˬ htaˇ, nyi ma luˬ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ, bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve Haˍnaˆ ve yaˇ loˍ htaꞈ k'awꞈ hpaw piˇ lawˬ leh, yaˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-aˬ, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve, hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve, chaw yaˇ ca ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ-oꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi Haˍnaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ, yaˇ paˍ Shaˍmuˍlaˆ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˉ tanˇ kuiˬ lo maˇ k'ai. Tuˉ tanˇ kuiˬ lo k'ai k'o, yawˇ maˇ k'ai, yawˇ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ k'oˆ leh, yawˇ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti lehˬ hk'aˬ le. A shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo yoˬ. Awˬ e ve nyi ma k'a pui lo yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˉ lawˉ peuˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ, awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˉ lawˉ peuˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ kaꞈ, awˬ e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˉ lawˉ peuˇ bon maˍ paˍ kaꞈ, awˬ e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma kaꞈ, awˬ e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ e laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ hk'aˬ maw maw le, hk'aˬ maw maw kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-aˬ le. Ngaˬ hui yaˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, ngeh jaˇ le. Nyiˇ hk'awehꞈ yoˬ, nyiˇ hk'awehꞈ, nyiˇ hk'awehꞈ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ uiˍ la chehˇ leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ e ve nyi ma k'a pui awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo yaˇ ehˉ htaˇ, a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ maw maw pfuhˇ g'a-o tehꞈ dawˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ nawˬ hpfuhˆ nawˬ a g'a pfuhˇ laˇ tuˬ dawˇ ve laˇ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maw maw maˇ chehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ-e yoˬ, maw jaˇ-oˬ ve. Chi aꞈ kehˉ maw jaˇ-oˬ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ. Chi ve awˬ leuˉ ngaˬ hui geh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw maˇ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ-e ve, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ-e ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ shehˍ ma ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te ve hpu shi ca ve kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ nyi paˍ ca leh yaˇ nyi paˍ hu ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ ceh teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ nyi shehˍ hpaˇ yaˇ nyi shehˍ ma ceh teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo uiˍ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh lo ve maˇ heˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ henˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw chi mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ k'oˆ ve chi shu a yeˇ taˍ jaˇ. Shu yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon chaw htaꞈ ca ca k'o kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ kanˉ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chi yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ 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 g'a. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ chaw maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, teˇ ceuˬ le le g'a maˍ piˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ uiˍ la tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ taˍ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ taˍ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a maˍ ve pa taw, yaˇ nyi shehˍ ma teˇ g'aˇ k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ pa taw shu htaꞈ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw kanˉ maˇ te, a suˉ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ te. Yaˇ chi maˇ uiˍ la sheˍ ce, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ leh g'a uiˍ la tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ lehˬ, awˬ e awˬ pa haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ haꞈ shaˉ shehˍ ma maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ ehˉ lehˬ, nawˬ ve nyi ma k'a pui lo nawˬ htaꞈ pfuhˇ, nawˬ cawꞈ mawˇ g'aw lo pfuhˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, nyiˇ hk'awꞈ-e yoˬ. Maw jaˇ-oˬ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ-e yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ lawn, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ piˇ sheˍ mehˍ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ leuˉ poˬ a laˇ k'o lehˬ, awˬ pa awˬ kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ geh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw henˇ k'awꞈ la-oˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ k'awꞈ la-oˬ ve yoˬ le. Maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ k'awꞈ la-oˬ ve. Ngaˬ hui TV nyi chehˇ ve chaw, online nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ-aˬ le. Steve Harvey meh ve chaw teˇ g'aˇ geh lo ca na nyi ve, yawˇ ve yaˇ ehˉ chi k'awꞈ la ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ teˇ shiˍ maˇ hk'e mawˬ k'aw tawˇ caꞈ tawˇ chiˆ yawˇ k'awꞈ la ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ kuiˬ hk'oˆ lo tawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, tawˇ caꞈ tawˇ chiˆ a lonˉ peu henˇ k'awꞈ la ve teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ pa awˬ e maˍ maˇ g'a-o ve, awˬ pa awˬ e hpeh tiˍ maˇ g'a-o ve, ngaˆ awˬ hpui hk'aw lo ngaˆ yehˉ teˇ hpaˍ awˬ mvuh nawꞈ biˇ leh tawˍ laꞈ k'oˆ nawꞈ biˇ a laˇ k'o, awˬ hpui hk'aw chehˇ a ca caˍ laˇ k'oˆ kaꞈ, ponˬ hpaweh leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ k'ai gaˇ kuˬ k'ai ve hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ chi ga laˇ teh teh yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i chehˇ htaˇ, haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, maˍ piˇ tuˬ, g'uiˬ law sha law maˍ piˇ tuˬ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Haˍnaˆ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, g'uiˬ law sha law hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ chi G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve chi awˬ, Haˍnaˆ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh, Haˍnaˆ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Haˍnaˆ lehˬ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ la sheˍ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha geh bon hk'aˬ hk'e te lawˬ taˍ ve le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te leh k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ ma htaꞈ a ciˉ nyi laˇ-oˆ. Ngaˬ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ htawˇ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ maˇ paw la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍnaˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ piˇ tuˬ ve, Saˍsonˍ kaꞈ Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˆ. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˆ, Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ chi ve htaꞈ cuˉ hpaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ lo shiˍ k'ai leh bon yehˬ lonˉ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yaˇ paˍ chi ve awˬ lawn yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Saˍmo-eˍlaˆ awˬ lawn yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Teˇ hkui teˇ hkui ca nyi ve, teˇ hkui teˇ hkui ca k'ehˉ nyi ve maˇ taˍ ve pa taw, ca k'ehˉ nyi ve kaꞈ maˇ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ k'ai-oˬ ve kaꞈ, yaˇ ha k'aˉ ve, yaˇ maˇ taˍ ve k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui ca k'ai ve, teˇ hkui teˇ hkui ca k'ehˉ nyi te chehˇ ve, yaˇ aˉ hk'awꞈ htaˇ hk'a dehꞈ maˍ maˇ g'a ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Haˍnaˆ chi hk'e maˇ heˆ. Bon yehˬ lonˉ te ve shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve Saˍmo-eˍlaˆ bon yehˬ lonˉ hpehˇ te ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca nyi. Nyi hk'aˇ suh-oˬ ve, maˇ hkawˇ k'o seˆ chaˆ g'a-oˬ ve, yonˍ g'a-oˬ ve, nyi hk'aˇ suh g'a-oˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve chaw tehˬ tehˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ Haˍnaˆ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve pa taw nyi hk'aˇ suh g'a ve. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'a ve yaˇ paˍ chi cuˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ kaꞈ, maˇ shiˍ pawehˇ maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi nawˬ awˬ pon piˇ laˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ a ve kaꞈ, maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te, Haˍnaˆ lehˬ yawˇ te a ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ te biˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e leh cuˉ hpaˆ htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve. Haˍnaˆ teˇ g'aˇ ve nyi ma, nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh ka tiꞈ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ leuˇ piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te a te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chi ve ngaˬ kanˉ chi hk'e te a te ve, chi hk'e te uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ, chi hk'e uiˍ la k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ka tiꞈ ca te ve le. Taˇ kaꞈ te leh g'a k'o teˇ chi pun teˇ pun nawˬ ve, nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ te a le k'oˆ leh, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ awˬ bon heuˆ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha ka tiꞈ ca te leh lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve. G'uiˬsha kaꞈ bon naꞈ laˇ k'o ngaˬ hui bon naꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chi leuˇ baˬ ve maˇ jaˇ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ k'oˆ ve kaꞈ leuˇ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ leuˇ ve, hk'a peu-eˬ leuˇ baˬ maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ ve. Hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Haˍnaˆ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha te a ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dawˇ nawˇ-e te leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ k'o, yawˇ oˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ maˇ keu-oˬ. Yawˇ nyi ma gawˬ leh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh te daꞈ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yeˬ piˇ mehˍ, te biˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ kaˍ lo k'oˆ daꞈ yaw daꞈ taˍ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yeˬ piˇ mehˍ, te biˇ piˇ. Maˇ lawˬ laˇ mawˬ, maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve naˉ ne le, G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ, ngaˬ awˬ chawˇ ka tiꞈ te piˇ a ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ lawˬ laˇ mawˬ. Chi pa taw maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ ve maˇ jaˇ, maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha ka tiꞈ te k'o, G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Awˬ chawˇ htaꞈ ka tiꞈ te k'o, awˬ chawˇ nawˬ aꞈ geh teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ kaꞈ, awˬ chawˇ maˇ loˍ kaꞈ nawˬ te ve ka tiꞈ hk'e haˉ k'awꞈ te piˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ mehˍ. Haˍnaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw G'uiˬsha piˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te a ve ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon g'a gaˇ leh bon te ve maˇ heˆ. Awˬ bon g'a ve pa taw bon te chehˇ ve. Awˬ bon heuˆ gaˇ leh bon te ve maˇ heˆ. Awˬ bon g'a jaˇ-oˬ ve pa taw bon te chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve Haˍnaˆ hk'e le ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve naˍ riˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ leh piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, yawˇ lawˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te taˍ ve hk'a biˇ k'awꞈ te biˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te piˇ g'a ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ piˇ tuˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh htaꞈ law yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A pa hpfuhˇ caˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'a ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve, Hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ tuˬ hpu loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw maˇ hpu maˇ kehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gu laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ peuˬ ve hk'e, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeˇ hkui daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˆ i gaˆ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ shaˍ meuˍ laˆ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, leh kuiˬ maˇ cawˬ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ toˇ kuiˬ yeuˬ k'ai k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ g'a ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Yawˇ caˇ nyi sheˍ, yawˇ caˇ nyi sheˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, iˉ laˇ k'oˆ ve, iˉ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, ngaˬ jawˇmawˇ caˇ, ngaˬ jawˇmawˇ caˇ, shu tiꞈ pehˇ ve, shu tiꞈ pehˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ hk'aˇ suh ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo laˬ chehˇ tuˬ ve Yawˇ shehˆ yuˬ leh, yawˇ shehˆ yuˬ leh, yawˇ caˇ tuˬ ve, yawˇ caˇ tuˬ ve, oˇ taˍ ve htaꞈ, oˇ taˍ ve htaꞈ, yawˇ k'awꞈ baˬ ve, yawˇ k'awꞈ baˬ ve, yawˇ maˇ cawˬ k'o, yawˇ maˇ cawˬ k'o, yawˇ g'a peuˬ ve, yawˇ g'a peuˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo laˬ chehˇ tuˬ ve Yawˇ caˇ nyi sheˍ, yawˇ caˇ nyi sheˍ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, Awˬ pa geh lo, Awˬ pa geh lo, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, te tuˬ laˇ ve, te tuˬ laˇ ve, awˬ jawˇ hk'aw lo, awˬ jawˇ hk'aw lo meuˇ chehˇ peuˬ ve, meuˇ chehˇ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo laˬ chehˇ tuˬ ve Bon shiˍ hui ve, bon shiˍ hui ve, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ htaꞈ piˇ ve, awˬ hkawˇ na leh, awˬ hkawˇ na leh nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ geh chehˇ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, hk'a gaˬ